Oti au sa na yani sala, na kemu sere au sa mai lagata. O rai kaya beka meu dogadoga, dodomo ga e sega tu na kena vosa. Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ni a dau vata voli toka mai ena bogi vinaka edaidai. Bogi tiko ni Moniti ena ika11 ni siga ni vula oqo o Okosita. Sa vakabula tale vei kemuni kece sara wekada ni sema voli toka mai ena bogi vinaka nikua. Nodaru sala ni kakaburaki ni Viti FM, 92.2 na FM, e? Rogoci rau toka vei kedaru na voqa ni domo ratou na Waikolu ni matanisiga vou kei Tavua, dua na nodratou katokatoni vou ni yabaki oqo na italanoa me baleti Adi Sala. Ia, au a tale tiko ga ni nodaru sarava mada vata kei Vodafone Play ena bogi vinaka edaidai. Sa vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada o ni sa qai dua vata voli toka mai ena bogi vinaka nikua. E Susana Varani, bula vinaka. Tata ni buka. Bula vinaka Netani Koroi. Nabs Kiavali, bula vinaka. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone vibe. Ia dina sara, sarava mada vata kei Vodafone Play ena bogi vinaka edaidai, vakabula tale yani vei kemuni kece sara na wekada o ni sema voli tiko mai ena biau livaliva ni 92.2 na FM. Vakatale ga kina vei kemuni kece sara na wekada o ni dua vata voli tiko mai ena vuku tiko ni noda veisemati ena mona livaliva se na Facebook Live na Viti FM ena bogi vinaka nikua, nodaru wase ni gauna ni MV Bogi kei iko. Elena Domoni na itokani dau ni veiqaravi ena vuku tiko ni nodaru porokaramu vakarautaki ka sauma tiko vei kedaru o Vodafone, sa i koya na Sarava Mada kei Vodafone Play. Vakabula tale vei kemuni kece sara wekada o ni dua vata voli tiko mai qo, Sai Sokiveta, meu sa bula re. John Kumar, tuning in from Barara Valley Road, Sigatoka, bula vinaka. Eddie Lee, bula. Kalivati Makucece, ni sa bula vinaka. Bula vinaka Knox Veimayaki, Netani Koroi, totoka oti na noda veisemati toka ena bogi vinaka edaidai. E vuqa era se vakataroga tiko ga mai se cava sara mada na Vodafone Play, me vaka ni se ka vou tiko ena noda vanua. E Maika Tawake, bula vinaka. Ratou, era vakataroga tiko mai se e caka vakacava beka na Vodafone Play, se era sega sara tiko ga ni kila se ra taura rawa na veika me baleta na Vodafone Play. Ia, ra veiwekani o ni a dau vata voli toka mai na bogi vinaka edaidai, eda dau kila vinaka e dua na ka e matata sara tiko vei keda na kena oqo na Netflix, ia na kena mai valagi. Ia, eda marautaka, da vakavinavinaka sara tale ga vei Vodafone ena vuku ni nona bulia se nona vakarautaka vei keda na lewe ni vanua na kena oqo na Vodafone Play. Vodafone Play, rawa sara tale ga ni o sarasara ga me vaka ga ni o sarasara tiko ena Netflix. Na macawa sa oti ena kena vakayacori tiko na National Quarter Finals me baleti ira na luveda, ka vakayacori tiko ena muaira ni noda vanua, itukutuku rogorogo vinaka ni ratou a vakaraitaka mai o ratou na tabana ni veiqaravi qo na Vodafone ena vuku ni kena rawa ni da sarava ka sega ni dua na ka me da sauma, da sarava sara ga na quarter final ena nodratou website ni Vodafone Play, ka sega sara ga ni dua na ka eda sauma rawa. Na Netflix, vei kemuni na veiwekani, tautauvata ga kei na Vodafone Play, eda na sauma tiko na noda sarasara. Na ka ga e vinaka kina ni o digitaka o iko na nomu plan. Na gauna o subscribe kina, o sa na digitaka na nomu plan. Rawa ni o sosomi na veimacawa, rawa ni o sosomi na veivula se na macawa rua, o digitaka sara ga na nomu Vodafone Play. Play app na nomu plan. Ko gona vei kemuni kece sara veiwekani ni sema voli tiko mai, au nuitaka ni sa na matata oya. Sega wale ga ni o rawa ni sarava kina na veiyaloyalo taleitaka, rawa sara tale ga ni o sarava kina na veiyaloyalo ni qito, na veika sara ga e yaco tiko ena noda vanua, vaka tale ga kina ke sega tu beka na retio yaloyalo mai vale se na TV, rawa sara tale ga ni o sarava na vei news, na veiyaloyalo kece era saravi tiko ena TV ena nomu Vodafone Play. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni dua vata voli toka mai ena bogi vinaka nikua. Makereta Samuai, dou bula vinaka, bula vinaka, sema tiko mai na Vakasiga District School Compound mai Bua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, e. Aliti Sese Nabaravi, bula vinaka, bula vinaka, sema tiko mai Levuka, vakabula tu yani vei Peni Nagata, Qola mai na Tavarau Rooster, yadra bogi tiko. Vakanuinui vinaka levu tu ena kena qaravi toka na yadra bogi. James Taramela, bula vinaka, bula vinaka, sema tiko mai Brisbane ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka Epeli Duvaga, bula vinaka. Nabs Kevali ena Viti Bar. Trux Meli Tuna vata kei Tamani, dou bula vinaka. Isikeli Turaganiqali, bula vinaka. Nakele Toroko, bula vinaka mai tau. Marika Qio, ena sema voli tiko mai na Plantation Island Resort mai Malolo. Sa dina. Neni Valewale, bula sia, sema sara tiko mai na Sivikoso School Compound, Bukuya, mai Magodro, mai Ba. Rosa Savui, bula vinaka, bula vinaka. Vei kemuni kece sara veiwekani ni dua vata voli toka mai na bogi vinaka edaidai. Vakabula sara tale ga yani Waitovu, Levuka, Ovalau, vaka tale ga kina na sere ka tara me qai nanumi tale ga kina o ratou mai Naqele, Ovalau kei vei Tiri, Tevita, Meli vata kei Tina Ioni, o Bitu, vakabibi ga vei iratou na Moli family e Khalsa Road. Vakanuinui vinaka levu tiko vei kemuni kece sara wekada ni sema voli tiko mai ena bogi vinaka nikua. Nuitaka ni sa matata na kena oya, nanuma sara tale ga, nanamaki tiko ena kena vakayacori na Deans semi-final ena mua ni macawa oqo. Rogoca, rawa sara tale ga ni o sarava ena nomu Vodafone Play. Ka ga mo cakava, download-taka ena Google Play app na nomu Vodafone Play, sa qai o tekivu mo na vakalewena na veika e gadrevi, ka rawa sara tale ga ni o digitaka na nomu plan, sarava ga na iyaloyalo cava o na via sarava. Vaka tale ga kina ka kalougata tiko kina ni rawa sara tale ga ni da dau sarava na veiqito eso e yaco tu ena noda vanua kei na veiyaloyalo eso, ena rawa ni da sarava kina ena noda retio, ena noda talevoni. Koya gona vei kemuni kece sara veiwekani, kauta vakavoleka mai vei keda o Vodafone, na app qori na Vodafone Play. Ni qai namaka tiko mai na Sarava Mada kei Vodafone Play ena siga ni mataka. Ena gauna vata sara ga daru veisemati vola tiko, veisemati toka kina ena bogi vinaka nikua. Ia na sere qo ni sa votai vakabibi kina na wekada kece o ni dua vata voli toka mai na bogi vinaka edaidai. Dua na nodratou katokatoni vou o Tevita Bulai na italanoa me baleti Simione Matia. Dou bula vinaka na wekada o ni sema voli toka mai Cunningham ena bogi vinaka nikua. E Peter Horace Junior, bula vinaka, sema tiko mai vaveitamani mai na Avatiu Valley, Rarotonga na Yatu Kuka. Totoka vakaoti na veisemati, vakanuinui vinaka levu tiko yani. A sere waqa, sere me qai votai vakabibi vei ira kece sara cauravou ni Gusu i Savu, vakabibi ga vei neitou coach tiko mai Niusiladi, Bruce Senikaucava. Ia sa na mai cava tale tiko kina na noqu veiqaravi. Mosese Raiole, bula vinaka, bula vinaka. Sema tiko mai Apps. Me qai nanumi kina o noqu, o kai noqu, Apps Tukana, Tevoro mai Lakena, sa dina, tamata fenisi, sega ni ilamisi. Sema sara tiko yani qo i Texas. Ena bogi vinaka nikua. Tamai Asena, dua vata voli mai Serene, vinaka vakalevu na sema voli mai, Cyril Miller. Sema tiko mai Liverpool ena bogi vinaka edaidai, e. Waidaladala Farm, dou bula vinaka na sema voli tiko mai kina, Epeli, ena bogi vinaka edaidai. Namaka tale tiko mai ena siga ni mataka, gauna vata sara ga oqo na noda